So breaking news pamene patitu tiyeni tulowe akuti pa Zodiac Online mutha kuona zoti that is verified page imene ndithu ndi page yawo ndithu suti kanidwe yayi mutha kupita kukapanga verify kukapanga check pamene pandithu pabwera nkhani imene ndithu ikunena kuti pamalo ovotera a Muthuka mdera la Phalombe Machemba papezeka buku lina la mapepala 300 mapepala 300 ovotera omwe ali ndi inki malo ena alikali ndi inki mapepalawo zomwe zayambitsa manong'onong'o akuti ndi ovota kale. Mmodzi mwa mamonita a Faison Mwachande wati pa mapepalawa pakuoneka inki yofira, koma DC wa Phalombe Douglas Moffat wati zikuoneka kuti mapepalawa ali ndi utoto ofira omwe udayikidwa pomwe amapangidwa ndikuti imachita kuti factory fault ngati vuto la kufakitale osati kuti anali ochonga kale ayi. Moffat ati alangiza anthu pamalowa kuti mapepalawo asawagwiritse ntchito. That's the way to go. Zinthu ngati zimene zizi zikamapezeka ndizofunika nthu kuzitenga ndi kuziwotcha, like kuziwotcha osati sokukazisunga chifukwa we don't know. For issues ngati amene wawa ndionena kuti ndovutirapo ndi zinthu ngati zimene zizi zikapezeka zikukayikitsa zitengedwe zikidwe pambala ng'amba komanso wazidwe parafini bwinobwino fapetulo akusowa kamungo yatsani majesi palibe vuto kamutha spirit muli mosema benzine ziyake zimenezo ndithu ziyake kuti pamapeto pake pasakhalenso zokangana izi zimachedwetsa kwambiri. Tiyeni tipange zinthu za street za straight, tikapanga zinthu za straight kenako timve malizatsi kenako tizipitiliza. Tili ndi ntchito yoti tigwire, tili ndi zochita, tili ndi mabizinesi, tili ndi ntchito. Anthu afuna abwerere ku ntchito. Tisakhalire basi zisankho kukangana kukhoti kutere tichedwa nazo. Nde izizi malangizo ndiwoti tiyeni tiwotche zimene zizi komanso zinthu ngati zizi tiyeni ndizizibweretsa kumazijambula ndi kuzijambula video yeniyeni kujambula nkuwaonetsa anthu kuti zinthu ndi izi, then anthu azikhala ndi kujaja kuti komadi iyi kuoneka ndi factory fault, komadi iyi kuoneka zoti ndi zochongachonga kale chifukwa tingoyerekeza ngati pali akuti pali madontho amenewo kamali pali inki ameneyo ngati angapeze kuti inkiyo ali pa munthu mmodzi then tithaona zoti apapa iyi si factory fault yayi koma izi zinali zokonza. Koma tingoyerekeza kuti inki amene ujayo anayikidwa ngati mwina wapentedwa mwina pa kabambe kuzapentedwa pa chakwera mwina kuzapentedwa pa DPP kuzapentedwa pa chakuti choncho timazoti ali oloberayo ndikuti no actually iyi ndi factory fault. Koma kungopezeka tingoyerekeza kuti papezeka pa munthu mmodzi khayo pakana mapepala 300. No, are you kidding? You see? So zijambuleni zibweretseni kuti ndizi kuti akamati ndi factory fault zikhadwe ndi factory fault. Guys, nkhani ndi imeneyi komano malangizo ndoti tionetsane kuti ndizi pakhale transparent iri panthupa. Pakhale transparent. Komanso zikatero nkhani ndi omweji. Tenthana zanga tenthana nza ochani moto zimene zozo. Guys, thank you so much. Ndithu tikhale tikupitiliza kukupatsirani ma update osiyanasiyana kuna kulikonse kumene kuli komanso akhalenso a legit. Sititenga zinthu zoti zongokhala ngati zosapangidwa verified
koma zokha zimene zeni zimene zilipo osati za fake. Guys, thank you so much.